bremañ a zo bet anvet 'ba 'n parrez vihan hag e doa tro-dro d'e barrisionis da ober hag e bremañ o echu e zro gantañ met 'oa ket mat ar jeu tamm 'bet gantañ. Tamm 'bet, tamm 'bet. Setu dec'h noz en derc'hez da telefonet d'ar person kanton. Ha da lâret dezhañ ba me ranko bezañ koveseat warc'hoazh. Oh, ma tez moaien d'ober diouzhtu aze d'abord benn un hanter mont 'ba ar presbital met ar mamm o chom. Setu ar person person kanton en gavet ivez kwa. Ha petra zo zo nevez ganez neuze va faotr? Oh, En dervezh diwezhañ 'maon bet aze e traoñ ar blasenn aze en em gavet gant er vaouez gant hini gwall gatolik. Koulskoude me zo prezegennañ evit ar c'hatolik. Ah bon. Ha petra eo honnezh ar vaouez-se neuze? Ba un intañvez, nevez intañvezet eo tri miz pevar miz zo. Ha petra zo un dra ganez-me? Emañ en deus me en deus lâret din dont en ti ha deus servichet ur banne kafe, mat ar jeu tout, ha da c'houde ur banne kafe deus roet ur banne kognak dit. Ho, tommañ a rae an traoù, hi doa evet ur banne kognak. Ha bremañ oa staget en em diwiskañ. Ha eo, ha traoù anezhañ. Ha bremañ neuze penaos ha da c'houde neuze petra o eno a spitil edo. Eno a spitil edo er c'hoant chourat edo. C'hoant chourat. Ah bon, setu petra 'peus graet, me zo aet d'ar presbital en-dro, n'on ket chomet da c'hoari ganti. Ah bon, penaos lavare ar beleg yaouank ar person gantañ. Soñjal ma reer da reer diouzhin, kredabl. Ya, ya, kertañ, kertañ. An absolvenn a roin dit, met da binijenn e vezo kavet ar garv. Perak? Mat, 20 litrad dour e ranki evañ bemdez pa eizhtez. 20 litrad dour? Hag ar deoc'h en em lonkañ el 20 litrad dour mod-se bemdez? Mat eo person gantañ anezhañ. Pa vez serr en ajen a ev an dra.